Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisi tafa le nalolangi, o mafuta mai ele mamalo o Samoa, tai au manino le tai au toa le tai au matanga o fio le aso. Lua, aso se fuluma le iwa lua afe lua tolu, ua whaopopo ele atua le soifua tulu i o le mamalo so tato watu nuu, ile susui susunga i au na tutofia le atua i so se fata tapuai, ia ai mei se o tupu mai e o Samoa, ma lo lava le soifua manuia le neitai au matanga o fie, whawheiroa i atua i susunga i au na tutofia le atua i so se fata tapuai, mai se le fionga i a pātele Marcus Hazelman, taita i amutanga luenga Katoliko Samoa i Paramata, sunga le whawhia ngai le mauta Samoa vi ingo le atua, na susunga Reven e sau a sora viena le ana, ma le whaletua ia upulasi. Sunga le toe ina le taita i le ekalesia me totisi Samoa so o whaatasi, Reven sione tau leota. Pasta visita whelava i a mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toe ina e kalesia la mosa ato e fuata ina. Reven tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Sunga le toe ina pasta matai a mika matai a ma Victoria. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta ia fieta se kani ma le whaletua ia Susana. Pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Reven awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katanari. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Tina malolo man malo ia Julia Moli. Pasta ain umuli anga avi sama inaya. Pa iau a inga matama. Leu so ngā pule mtumua i tu au mana taua ai ngai litai. Ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sahelua. Le hafio wha atu to o whale ula lau namtasi. Ma upu ia te ole motsa. Talo fa lava.
Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo ila na fionga le tui a ana. Tui male ali ifano vale to asoa lau vide lua mane masiofo fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga wha upwhai. Pui puia ia tau tangata Samoa. Lau sunga tuila e pa au e lua fatia lo farupe soli ai na yoti ai ono. Dr. Sailele Madiele ngaoi malfaletua. Me se o tupu mai e o le vaenga wha upwhai e pui puia ia tau tangata Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau fale tau lua manu wutsalele. Ma le faletua ia e mai se o tupu mai o le tautua Samoa. Maleifua mai o le whasalauta le ainga sātun mafono. Fionga le saa i leo ta sua tele. Pula fionga fo ia fui maono mamseni tu fele. Ma le fionga masunga le faletua. Le fionga le faletua ia sua Vivian Piffin tu fele. Tato sponsor maalosi mai Hawaii le fionga ia lilo fotua manu. Ma le faletua ia baby Britain ma le nofua alo fa aftaitele. Me se fo i dokta le hausa to le afuata ke naseri. Mafuta mai Samoa vi ia le ali. Le Maleifua mai o le au sina le nei tai au fo i ta mama tina mātua. Tu le epa fai ai ma le faletua ia monga mu. Se o manu matamua faali ama le tausi ia sinta. Alofi po le patu uma Vienna. Vui Nicola uofo ma moli, good morning moli. Na nai fau mui nao le ana le tupu fia ma le faletua ia mua nanu. Miti Edwards ailini te paro peti. Ta lo fatele sia se kola siti katoo. Ao lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalava au. Talenga ia tio inu e se Paula Panks. Se Elina Arling Nahil, Elisabetta Maslin. Maria Akiau, pia fo isina lei Burton. Tina matua ia tuala Maria Play Clock. Pepe si itia epa, ngalua fisau fo i e se tata mala. Lalu maluloto matangi. Malo la valtapua ia te oto mātua. Tina mātua. Vasili fiti fulisia inu e tele ili faso tau mamata. Ngafo pula salua tele mos ma le tausi ia Susana. Fionga ia le malu mafafangu le ala misa. Good morning. Tapua i le fauma pepa. Toa lima pope ma le nofo alo. Felice tautolo ma le faletua. Lau fili aro na fai ngafa ma le faletua. Fitalenga ia papaoli i Paulo Ioane ma le tausi ia akenese. Moi malo tani e lutito malua timu. Faletango ai Farani Swan ma fea taito. Pupui fatu e lia tau ili ma Filipina. Le fitalenga ia le musu ngā uta Brown Matina. Lolo mataua ma pauli ului. Pea fo ile. Ma le faletua ia ngā fo se furu good morning. Pali i tele bo angutu tia puna olo tango ma le faletua. Whanaya upo le vavaua i ima wha malu. Mati malanga o maa. Se yuli ali ilango lango fatia lofa po vima. Se yuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale. Sidi ala e o kene male lovi purchase. Ma tautia sa ngala apelu se asom Celestina. Tua pepe Josefa se tema mkoleti. Sione haitangwa Eloisa Samoa. Tawetia fu sua maroini. RJS, TV upati, Ross tuile tufunga. Maitovi Filemoni malefaletua. Solomona, Vida Smith. Taufa iula me kingi le au pepe. Tupa ia le vaililingi mau moanano male tausi ia Marina. Tangaloa tase sa matai ia malefaletua. Fala na ipupupani pasafa apoi malefaletua. Tau finga fui maono matai hen. Talenga ia tupa ifa salafa tapua ikuka le tausi male aingali. Tio safa atonu ni umata mau salafa. Atalina pati ole stawa heni au tanga maia. Toa matayo ono sa itu faanatu eti maulalo. Braces langi aien kritel matangi. Jacinta vi italiano to etu simati. Manuele ne yaso yate o touta maitina. Sunga ya peni mayane tamotunu. Petronia salele veni kuva maanita siliva. Lewi ima peta salue fina umoni. Mulipola mose ma Maria ulai fono imoana langa aya pele sauma. Sunga ya kodisi leota malefalitua. To sulusulunga unga tau mati elivema fa aumu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai. Tawa fesidi ya mitua nai. Malisi na mula ulu e sera liu fau mati umanu maraya. Peritiso moe vau fale ali o tu mua vili anau. Le fitalenga ya le vave Monica Pala Smith. Fa vavau afuvai. Fa'ava pe foi afa Malau Brown. Sunga ya vaya ma Janet Lang Sui. Whanaya tia savalinga malefaletua. A matawhai a Vito Iosefo malefaletua.
Moto sa ngale toi tuma Anastasia, tupuola anau ma Perenise, fanua fo maulalo, turo maulalo, manuali ia sofa, tau vau rivo ta lofa pitone, tau vau Esekia la unu na le vau tele wepi, pe fo ia tau siasita, ta titi mo kisiota, pi wiva, te fo ile fionga ya tui fasina broken tau vau hido, fai ngafa misi kei eneliko ma ana vau saa, lofi posi a mo ape ilua ma Rosita ta lofa, ma ta feora mo ta Hilton, laina le ata tipi, ma lia nive eti. Uli tawai male ainga, fau muina po wesi, tangi ilima matania, ulungia vai luanga se upule, me se fo ia tina matua ia Samoa pasui muri vai mai ta anoa, talenga ia ni umale kau me valo ia pasui muri vai male tausi, ma lai Felice Ioane male ainga li, tapua inga le ekalesia katoliko Samoa e ruti hio, talenga ia lio voli tufunga male tausi ia natia, liunga tali tau fali tau langi, ropetis tua tole a forma lo minga, le fetalenga ia ono fia na umamana ia male fionga ia sula daisi male no fualo, tau manu pepe sopo ta fea mali, tonga tuki, male faletua ia peka paka tonga tuki, ma lo lava le soifua manuia nea so fau, lau fetalenga sa mau le atinga ngai ono sori tamali iti mani sa mau, tau si mane a ingali ia vi ia le atua, tatou maua nei fo itae ao matango fie, ma futa mai ma malo le atunu i lungo apio fodinga, ia me se fo i lungo le YouTube, lungo le tatou penga te whailangi, tai fo i fie e vea nei po kalame ma ua ta wha solo, wha manuia fo i le atua i le mafuta mai, ma tō apio fodinga wha aftai tele tusi mai ia te oto uma, i le nei fo itae ao matango fie, tātou tau whai au lia i lea lofa mane anga le lei o le tātou atua. Tio sa whaatonu ni umata, good morning, beautiful, ain umane a fionga i ato lea foa, manuia po kalame nei, po kalame nei, and God bless, laina tutu a Blue Heart, lango ina na maenga whaai HRPP, Filomena Moripola, good morning, ainu manuia po kalame nei tai au, Blue Heart, lango ina, le tato vaenga whaai, heni wale se good morning, ta lofa, Maleifua mai, Samoa ma Australia, ma lo le usu i loa fionga ainu to le foa, Mike ma lo so i fua manuia nei tai au matangofia le lii, fa manuia le atua, God bless, Blue Heart, lango ina, le tato vaenga whaai, Silivelia Nelly, good morning, so i fua manuia. O na tātou topa o lua. Tai tele lava. Pa manuia fo ile atua nei tai au. Willie P. Smith, good morning, lau fionga ta pau whaasina to le foa. Sunga inu ufa pia fo i Mike, ai mise lau fionga le ata noa te safa pia fo i mot Samoa vi ingo le atua family. Ma alon Maleifua mai nei tai au. Fo fatalo fatu fo i papastui. Dr. Tule Epasa i lele maliele ngaoi, male HRPP a inga wha manuia le atua tata pokalame, ma tango fie nei tai au, God bless, se lau pasene lango ino le vaenga wha upwhai, puia ia tau tangata Samoa, fono ia kopo good morning ma otovi ingo le atua, ma lo lava le onsa i tau tuatu no u lango ina, papa stui ma le vaenga wha upwhai, sula wha ele good morning lau fionga tole a foa good morning, tau salon mota Blue Heart, lango ina tato vaenga whaai, pia fo ile mafuta mai o Sonia tau lang. Tile sa save tuk tai au manuia i lau fionga tole a fua pia fo i sunga tau sala, anu ufa pia mai, talo fa lava, talo fatu fo i nai paanga umani nei tai au fo, manuia po kalame malfa asoa, God bless you all. Laina tua Blue Heart lango ina le tatou HRPP, fa pia foi na mafuta mai sem sela multalo, mana Blue Heart, fa mu elive good morning mo Samoa vi ingole atua, lo fionga inu, to le fo fa pia mai, ta lo fa tu foi to susunu mo olua mole, ma lo le usu ma lo fa ma losi, lo le on sai fa ma lo tau tua tu no fa manuia le atua, ya tele pokalame nei tai au, God bless,
se lau pasene lango ina mai nga whaafai puipuia ia tau tangata Samoa. Mafuta mai fo i Sangford and Coleti Janki. So i fua manuia tai au manuia to le fo tau sal. Mo tau vi ingo le atua whaatalo whatu fo ia mai. God bless our program. Lango ina mai nga whaafai e ta RPP. Pea fo ia fea ngai mali i valele muli anga sua foa. Maana plu hati lango ina mai nga whaafai puipuia ia tau tangata Samoa. Tangatu ia, good morning na wafionga talo falaba. Vi ia peale alofa maleanga lele yo le atua whaaftai vi ia le li. Mo ke si talo to mauta ia o manuia ila wafionga to le foa. Pea tau salo mauta manuia po kalame, God bless. Lango ina mai nga whaafai puipuia ia tau tangata Samoa. Suliata lipa. Patau ave tai au manuia i lua fionga. Fa manuia atu fo il por kalame nei tai au fa aftai susi. Manuia fo ilo waso. Mafuta mai fo i tilesa pia fo i tangataua. God bless. Manuia fo i le aso le fionga tui fasina. Ia manuia fo i li fa moe le aso atai au tui fasina. Tina matua ia se umano fereti funga. Good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Nei tai au manuia e whatalo whātu ilo a fionga sua whamanu malo. Yesu keriso ia vi ia le atua o tato to e wheloa i fo i nei tai au ilo nā alofa. Malo nā ngaleleia ia whamanuia tele le atua tato po kalame. Nei tai au, God bless alofa tele atu. Lango ina na maenga wha whaia le ta RPP. Tui whasina breaking tau wao hido. Love you guys. Fiti se whaloi. Se iuli fo soifua manuia i lau fionga tui fasina. Tau lea fofa pele tau sala inu u a mese le insinia ya Mike. Manuia po kalame o nei tai au fau. La ina tu a Blue Heart lango ina maenga wha au fai. Tala utayana. Greetings and blessings soifua manuia. I lua fionga tole a foa, malau fionga tau sala. Manuia tele po kalame o neia, so God bless. Tai tele mafota mai fa manuia fo ile atua vi ia le ali. Esi koe kau kuku mai lalo ia tatu fatalofa. Lo le sio alofa ma lo soifua ma le lange mama lau fionga tole a foa, malau sunga ainu u. Ma le uso ia mai, ia whaftaitele. Mau salafa tai au manuia mau tawi ingo le atua. Manuia fo ipo kalame nei tai au matango fie. Ia manuia fo inga luengo nei aso mau. Te Iana o Marion Mataafa. Good afternoon from California. Tasi leina tu o Blue Heart. Lango ina le. Fionga tai sili ma le mahenga wha whai. Lene ngā uta, morning Mautawi Inga Family Radio Show. Lord bless and great day to you all. Manuia fo ilo waso lene. Ami ilangi suoka, good morning lua fionga manuia le. Por kalame nei tai au leina tu o Blue Heart. Lango ina le fionga tai sili. Ma le mahenga whai. Pea fo ia shimli sawa. Tikei, so ifua manuia i lau sunga ainu u, manuia li por kalame, lua leina tu o Blue Heart, lango ina le vaenga whai, watisone le ia taua morning mana ia por kalame, anga solo atu nei, whalongolongo atu nei, mua au sa, wasitone i manono, Best HRPP alo fatu. Taitele lava mo au sa. Manuia fo ilo waso. Medusa Glory White. Lo mafuta mai se lau pasene lango ina. Maenga whai. Simoli Solomona, good morning lua fionga whaapea Mike. Manuia po kalame nei tai au. God bless. Tasi leina tu a Blue Heart. Meta arona ta lo falava tato po kalame matango fie. Fionga te pau whaasina tole a fua whaapea tau sala mauta inu u.
Sawa inai al tatou insinia ia mai ko tole a foa. Pele ata no te sa talo falava. Lua laina tu a Blue Heart. Langalango ina ta ita isili ma le vahenga wha fai. Ma futa mai fo ia Arieta sa fiu fa aftai tele. Katarina a poet. Ta lofa falitua ai nuu. Ma le afionga i ato le afoa wha manuia tele le atua. Mo o lua ma le pol kalame matangofia nei tai au. Wha alongolongo atu pe i New Zealand i Okilani. Lofa tele atu God bless. Ta pua inga ia mai se foile. Se laupasene a le langolango ina ni maenga wha upwhai. Pui puia ia tau tangata Samoa. Le matua malaya. Whaftain mafuta mai ma na Blue Heart. Langolango ina ta ita isili ma le maenga wha upwhai. Te o lui. To le talofa le mauta Samoa vi ingo le atua ni tai au fou. Via lava le po kalame and Lord bless. Ia whamanuia fo ile atua te o. Ma yo le alofa a le ifi ta alofa tai au manuia. Tato po kalame matangofia manuia tele luaso. Pa au fasina to le forma tau sale ya inu u. Pestal tato po kalame se lau pasene. Lango lango ino le Blue Heart. Ma le vaenga wha whaia pui puia ya tau tangata Samoa. Alitasi F. Toma tai au manuia ma lor so i fua whaaftai. Le tui a siva maalie ti tui le tufunga. Liwa mawaenga ta alofa inu u tai au manuia ni aso. Ma lo manuia le ni aso mo le por kalame alofa atu tole a fua maiko. Ia whaaftai mafuta mai manuia fo ilo waso. Tuna masoe, God bless. Ia manuia fo ile aso. Pena fo se elisa mortalo. Watching with you all. Alofa atu. Tasi leina tu o Blue Heart. Toe tusi mati. Good morning ainu uma tole a foa. Manuia po kalame nei tai au. Ia whaaftai tele mo o to uma. Mafuta mai nei tai au matango fie. To voice vi ingo le atua tatou te fellowshipi ai. Ia whasau ni mai le tatou malu tai au. Sila
Luas fun male ono minute ua te ai le tu lai fitu sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langina le au fai pese katoliko mai falise e la auta pe ono tau sila ma mai moa mai ai. Ia malo lava le soifua manuia i lau fionga te pao fasina to le foa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama fa sau sau le tu malo. Le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Ia fa ulurunga fo ile ainga malosi. Fo ila ufetalainga i la ulo le tau lau niu. Pristino le ekalesia katoliko Samoa. Ruti hio malo lava le soifua maua ni tai au fo. To le fo. Alo for soifua ma lange ma. Ni fo itu la. Ni tai au matango fie nu. Ia ua o me fo ile malosi. Ma le fia o ni ma fau fau. Iwa la fa i mai whanunga ma lua tai au. Tato mafutai i le fau le tu ne tau whaatasi maia. Mula na nganga pa ia. Lea o te whaatulo tuai i le fia le nganga pa ia le tato mafutangai nu. Le woman hai whaatu lima fo i le mamaru le tunu. Ma loso i fua ma lange ma. Ia, tato tau whai wha malo i le alofa ma le angani le o le atua to le foa. Tato wau le fia mai fo i nei tai au. Ia, tato te le itoi o atu i se sila asanga. Ia, maan. Tato wolo i tato... Ia, manuia le malu tai au. After la vai nu, te lo fo ia tato malu tai au ne tai au. Ia, le aso ne le aso sfuiva ma si naiva lua fe luas fu maltolu. Pa mawina i fun tato whaasoa whalanganga au afu ita maa matina mātua. Ia uso foi matu whaafine o tato pokalami. Leo te whaafelo e tuai, le fio langanga pa ia ni ne tai au ne malu whalanganga. Ia le soifua maua ma le langi maina, ia te o tole alofa tu noa man manuia mai le atulo tātou tamā, atoa ma le li o Yesu Kiriso lo tātou walii, ma lo tātou whaola ma lo soifua, ma lo langi mama, tina, ma tamā. O le tātou tusi whai taula, ni le tai au, wa mua le tusi a ia kopo e whā, alona whai mua e whangata mai i le tolu. A mule ainu, pe whaina e whongaina. Mai fea tau o misa o ia te otou. E le ole nei ea. Mai o otou mana o leanga o lo o tau i o otou tino uma. Ua otou tu ina nau, ai le maua. O lea ua otou fasioti, ua otou fasioti, ua otou losi, ai tau te le mawhaia o na maua. O lea foi ua otou femisai mawhaitaua. Ele i maua e otou, a ua otou le o le atu. Ua otou o le atu, ai le i maua, a ua o le atu mane, faa le tatau, ina ia faa umai, ia mea ia te otou, ia te otou mana o le anga. Molea, anu, e whaiana, te whaitau mena le whai mua, whaman mone. Mai whea tau o mamisa o ia te otou. Ele o le nei ea, mai o tau mana o leanga, o lo o tau i tonu, o lo o tau i o tau tino uma. Ia whamanuia le tua i le whungaina o le nā whionga pa ia ni nei tai au. O le whaipua mua nā lo whai ma au tū o tātou mawhau whaunga ni nei tai au, tātou te whaasoa, ma tātou mawhau whauro loto ai. Ia e au ngā fo mo i tātou. O se tau mawhau whalanganga fo i mo tātou lava. O le manatu au tū, ma le awa manongi, mai le whionga pa ia le atua. Tā ofi, le vevesi, ma le mautonu, i taimi whaingatā, o lo tātou mauai. Ia pia le tusi nā, e lo tā ua mai ai, o lo tātou wola i se olanga vevesi. Ia ma le mautonu. Tātou lava ia, mo i lava i aso uma lava. E le tua unua ina tātou e le whini, i le nei ame o le vevesi, te le na le mautonu. Le ala funa e mafuaina te le tātou whawewai nisi. O le lava o le tātou mafuta, wafo i le whaasoa o le whionga pa ia le tua le aso. Mana tua fui e lua tau maftanga, whina le whaaleangaka. O le tau maftanga o le upu, ia tamaftanga o le tino ma le toto pa ia o Yesu Keriso. E mo mia le tātou i aso lava tamaftanga nei.
e ese matamafitanga le tino. E le nala e wavala mai ato taule leia. Tato te maua ia le nganga le tua i aso uma lava. O le isi lea oti po o le maliu sa wā o le ita. O le ita. O le whaateleina o le ita o le leanga malou inu. E sawai to tonu le ita, sawai ma le leanga, sawai ma le inu. Mei alo tātou whitu ai ma tātou, whitai iai ma tātou, yaso uma. Mela lea tā aua i tele tātou saidi idi le whiong pa ia le tua e maua i tātou tau mawha le upu. O le upu e mawha o whawai. Ia na ola ia lea le aso sā tātou o. Ia, aso uma fo i tātou tau mawha e ala fo i le misa. Ia, o tātou whiwate tari tasi le masina, an whamanutunga. Le tā ua nao tau mawha ia. O mea nā o lo tumu wai, lo laro langi malangona, ma mawha o whaunga le teimi nei. E le o le laro langi a toa la, au lo lava tama i laro langi, i lo lava atu no. Ia, ma le vaenga le te whainga rengai, po societe o lo e mafutai. E te a fia i la ngona ia, ia poli pito no ufo le te nofo ai. Ma le ai le te awai ai. Ua e mauaini manatu le mautonu. Ioi, le whenga sena mea. Maua le mautu. O le maupoponga o langona malo sanga le mu sa masani na e whanongolango iai. O le langona ina le whātua ina. Ioi, anisio tātou sa malosi mai ale tātou whātua i le tua. Malosi mai a tātou mai aso tātou. Wa ke ia whanau ko mea ia sa masani na e whātua ai e pufu e lunga lo o langa tamawhai. E ke ia whanau ko peiwa mamasangia whine peiwa kaule on mai si kemi. Wātili ai la o na maualolo po pole wa e fefe. Ma oso a e lolo wita i lo loto. Ma amata na a makakaune mwhainga kantrolo le fia. Ioe. Nei awana la iti na le ri lau langi. O lo wapenan tātou whitai i pēte lo tepi. O le soifuanga e tātou te iai. E lu i tauwina i tātou i te miuma. O le taimi la e loto to toi elve vesi te tonu i e tātou. O le taimi fole na e tātou te mo mi hai le fide mu. Be vesi doa, tātou ai e tangata le tua, mafo faulo le fide mu. O le fesidi, e whape whea la on tātou maua le file mu. E whape whea on tātou whaatinoina le nā file mu. Pe whape whea whonu tātou tāo fia le ino ma le loto whaati ngā. E me se le whasio ti tangata. Whape whea. O le toa tele lawa i tātou, e o mai loa e se mea whaapea, ma na o loa e tauwi. Ma na o loa e whaatino. Ma na o loa e pingi. O le mea mua i a tātou whaanoa noa whaatasi ma le wā whaina. Nonga winga tupu mai no se mea, awa ki e whawe. Ko koa while mu. Ioe. E tangata wala vea, so wō po sesioro wā inga. Ia, ku mea mga o loa e kauwi, le ai. Mua, calm down, ia. Ka kanongo ma li e vinga le whaangongo whaakasi ma le wā whaina. E ta tau o na whaalia lo tātou a ngā lofa ma le lango sua i le wa mawhatia. E ta tau na tātou ngāra lue e whaale leia tu la whono i tu tono o tātou nuu ma wala e mawai le nofo whele whani o se societe po se vaenga whawhai ia po se wharaputonga lo e a whiai. A ui i lea, e le mawhai a tō toi nei tau mawhai ngā na fōi a uma nei mau whawhitauli. A wā fōi i whawhitauli e sau mai i tō tonu o loroto. Ua whetarai mai le whianga pa ia lea tua ia i tātou ni nei tai au. Mai whea taua ma misa o ia i tātou. Ioi, on tātou tusu whai tauna. Mai whea taua ma misa o ia te o tōu. E leo le nei ea mai i o tātou mana o leanga.
o loo tau i o tino uma. E le o le nei ea mai o tau mana o leanga o loo tau i o tau tino uma. O le manao. Ne ai kako ke koe pingia kako ma kako mangao. Tuina naunga, mana o leanga. O le mea moni lava o le taua le nā o lo tātou taua i le taimine nei. O tātou tau i le taua o le manatu whaapito. O le taua o le manatu fuā. Watou tele o tātou fuā. Tasi nā mea mawhatia i tele tātou o le fuā. Le ala vune nai, ti nana whaalongo atu lisi tangata lai sa o le mea lai, ai le mawhai lewa le loto fuā. O le loto leanga. Mena le tātou te whitai i te leo teimi. Mai sa teimi o tātou pokalami. O le alama se teimi, se mea tātou te tatal noa ai, pe tātou whitu whaha i fo i Maleifua te sili a Dr. Tule e pale whiong pa ia le atua, por professor fo ia a fualo isi teimi. Tā te wa aia pēa i lungo o penga te whailangi, le manatu fuwā, le manatu loto leanga, loto pala pala, lātou te le maua whamonianga ronga, ai le loa lātou, e lātou maua foi. Maua oma e tangata whamonianga ma le tua pe a whamamā le loto. E se te whainga tā. O lisi mea o le mata pea pea, e maua lo tangata le mea o le mata pea pea. Fia i loa, fia ni wali, fia mana o ia lava, tai peo mele whai nei le sunga ya king pelo. Sunga ya lauri. Maua lo le mena o le mata pea pea. Na o nisi, sau e lua man whaapito. Ioi. O mea nai lua sau. Nei maua i me whaapena. E maua non tangata le mena. Pena te whaatino ine te muma. Ke le a whaina. Ese la fōringa vai o le ne whawhita auli e tātou i aso taitasi. A o le mea moni lava o le whawhita auli lava na e tasi. Pe ia vai aku i e kau e se foi fōringa o ka mai le piko. E la ku i ai. A leo te lenga lava o le mea tasi. O le whawhita auli e nai ai. O le manatu whaapito. O le fuwā. O le loko leanga. O le mata pea pea. E te tau lava o na whaasau ina i tātou matineia e se nā whawhitauli. Ku lei e se ma tātou. O lea, o whetang lai ma whaamanatu mai lea whionga pa ia lea tua nei tai au. O le tātou taua ma leanga sala. Mai neia, a tātou whaasoa e te mi umai, tupu lava Yesu i tono lo loto ma lo mafau fau. Ua whai ma mea, ua wawai e se nei tātou ma lea tua, ona lea, ni a mea leang sana. O le tala fia mo i tātou ni nei tai au, e le i wawai e se ina i lea tua i tātou ma leang mana mea. Na matuai, sa uni le lea tua, e ui ana tātou lo fia leang sana. E na tā pena i lea tua le si awala, ma whai ona ese, ia tātou whaatasi mai ia. Wa ia saunia se awala tātou te sava vali ai i le whaamoe moe ma le whaatuatua ia te ia. E se le manei o awala le tua. Tātou te lilo inga ia na awala. E u lewa na tātou lo fia te mea whaingatā. Nasi la fia e le tua. Pau ana mea e mana o le tua, o le tātou tau mawhai. Tau mawhai. E tā pena fui a wala mo tātou, ma a tātou le tau mawhai. Ia o kako wifi. Me la le moli e tuale wha mālo. Mālo lava le tau mawhai. Ai meise fo se a wala wha apitoa, wa ia whaia, e ale no nalo pele to atasi o Isu Kiriso. A fia mai e la vea i matutongi o tātou angasala. Ma tātou maua ai mawhatanga mai e whaavavau. A wana nā lea tua. E ui lava ina tātou whinga tāna wa vai e se tātou ma le angasala.
al mea sini na taua. E lei vavai e se ina e le tua ia ma tātou. O le tua whapea. A tātou ne, ve vesi suru au kafa. Ni alanga kere ka kongsala, e le mawhai a, ngā e se le rofa le tu e tātou, e wha mau popo mai ia tātou whapea. A maila nā alo pele tō tasi e maliu, ioe, e se mā nei o, mawhauwhaunga tātou te maua mai, pēr tātou tala noa, i taia uma, le nganga o le tua. Ia awala nai, na mai le tua i e tātou, e tū lei se i vesi, tu le se le ino. Ai a tātou mawai le file mu, ma tātou mawai la ngona, ma whaiena tātou tau le taua, ma whaiena whai mea uma tātou te talitonu, tātou te fia hai. O mea lofa nā o lo tuina mai le tua i e tātou, e tuli e whafu sa tani ma king pelo. Wa fai king pelo mfaso e sa i le tātou atu nuu. Tu tusa lei ma satani. Whapena fu i tangata i o le fasa. Ia inu. Turi ese. Lango satani. E tātou sava vali pea. Ma tātou sava vali pea. Le ala o le wha moe. A mā losi tātou sava vali. E angale malepe o satani. Ma wha sauina mai la uso tātou sa vali whātasi. Ia on tātou mā lufa le nganga na nita iau. Fungia le tua. Ia sosuani i o tātou loto. Ia wha malam la mātini. Ia tātou malam la mātini. Ia mua whilewa noa tātou tue whasoa e fwoi le nganga o le tua de aso tai au. Manuia lava ni aso ta māma tina o le tātou maftanga. Whaftai lava inu mo lewa noa. Malo whaftai mo le tātou malu tai au. Whaftai fwoi tāpena ina. Whamanuia le atua to le fōa. Mai ka mai sevi inga o le atua salani aila na fiong pa ian ni tai au fōu. Bang la bang
Ia, lea la fatu a ola le mai tatou mai. Ia a o lea mata ese tufunga el teo. Mata ese tufunga el teo. Ia mana ia lava lo a loi whaatino ngā luenga na i lo tamama lo tina. A umana na whailesi ia na ela elea whailesi. Ia na isa wale o ia toi posa se umomo o e lava ia. E loa pusa se umo. Ai au e tele mi ngau mai fuori po kalame mo Samoa vi ngole. Ole me tana fai amata ese. Fai ele luini na fai mai molio. Ai ei so fakwake. Le toni so se la wafetala a dua peki molio. Pio tala na. Te so ta ia tule ata no te sa. Ia malo lava ma futa mai le mamalo se tata watu no ule ni tai ao. Ia o tatou tō whātatala fo nei tai ao, mai ei foi Sophie na ngalo, i le tatou mta upu pe foi o na tūla i mai Samoa, le tilo atu foi ma le loto whaanoa noa, ia ona o nei tūlanga, ua lewa na le toi whaongaina se o tatou watu no, ua uma o na maliwi Yesu, e whaamangalo o mai ia tu ainga o ngai o inga le mi ngao, ma ngai o inga le alolofa, sa fai e nawa i taimi. Ia a lewa, toi tiro atu fo ia o toi wha ola mai.
E sa o ale tangi e silo o matua vo ile na tangi na ua umale. Me vesi le sa pa pui pui a ine ye leo leo le mau tafono I mulinu. Ia ua nei la te e ngalo matua mal toe ina wa leva na le matua le vinga lo matua. Ka o ia ka ki wa leva fo ina le itoe. Ti e atu talu te le mai o le vesi mai taulang. O silo matua la no foi tua no foi luma to ina male la tapa. Ya adwa tu lo li liu mai tai I mulinu ti tu lo silo matua. Ya ile mo ta fo no fa vai le atua Samoa. Wa ke ya la ya le to ina fa no o la masu mai ya lo matua masu lo matua. Fa ya ku lo le to ina. Kama ika nga e fai mai ngai foi ka ke mai ke nga ola fa me watu pu ya we fai mai kala lo matua ko inga e ke le va ai ku le me le kusi mai wo fa ma vai le atua masamo ki ro ku lo ya se lo matua se ma ko le anga ke le la va ai o fa vai le atua samo mai oi fa pe aka ika ya wo fa ma vai le atua masamo ngai mau pa puinga fai aku nge leo inge mea. Ia wilia. Ia le ala wo ta toi va ai atu foi pe ia la sa lo matua. Ai fa ta lo fa tu la wa fionga ile. Ata no al te sa ne tu la le fia, ne tu la le taiao. Ma lo le so fu manuia. Ma lo le fo la wi langi ma. Ia ma lo fo ile tau tu atu no ata no al te sa kraite. Ia o te fifilo foi to fa ta fa tu ne foi vai no le taiao. O punta to so inga matano fi ia wa foi por clamio ni taiao de moto inga ia le fo le tua al vai mai tanto noi fa lungo le ne foi taiao ma le ia so ia mato to fa fa vai ia le su una al nulo o fi una telefo ata noa se pe umai lo o nai motu mai tātou mai na. Ona e wha mai oe fatu. Pere ko whakonga mai. Pe o whatano whatangata fo ilia o toi titi auti. Ia le se toi tau whai vili la tata no tisa. Te whatalo whapo mo mapune nang sao. Ta lo ata noa se toi sau noa tasi mai lava. Ta lo ata noa tisa. Ta lo ata noa tisa. Ia, soifua manuia ai lu i le foi taiao, ma lo le soifua ma le langi mama fa pena foi lau a fionga to le foa. Ia wa mana ia le mai lo si ufofonga. A le fo wale ma watu o fo linga au le ma le la le. Ata noa? Ia, ta su kako ea u mau mai. I dewe ele so ato mo mai ata noa na lo leo le. I koiki. Le sa mau ai i le taimi amata. Le amata ngā le sa wai a koe lai mau mai. E na maua le amatanga ai motu lo si ufofonga. Le lawa manino le mai lo si ufofonga ia le wale ise oe. La to e tam fai atu ata noa fa mod. Ia. Ma lo lava mafuta mai ate o tina matua se umano fereti funga. Fa pia fo I roi yasu veni se arieta ta mapua. Ia me se fo I tau vau sioka. Ia oro motu mai pokala me matata noa. Ia o lea fo I sa o lei lava la o fionga tau vau. Ia o lea tau konga fiki a kultato pokalame. Ento la masoe. Ia ma lo lava le unsa isi moli Solomona. Ma lo fa pia fo I le tuia. Siava malie, titu I le tufunga, liwa mabaenga ta lo ata nol te sa.
Malon mafuta mai eni afoa, eni moana afoa. Mo ke sita loto mau, pe foi Matilda Parker, lo lava tala fia iloa, whaaftain mafuta mai. Ata noa? Ia. Ia, nero mo mai. Nangona mai ata noa? Toi whaatalo whaatu le anganga whaalo alo ata noa. Ata noa? Mone mo mai? Ele o maulangona le si ufonga o le ata noa te sa. Alo nangon. Ata noa? Tole fo. Ia, deo mo mai. Ma lo soi fua malangi ma. Ia, tau whai whatalo whawhoi le itai au. Ala whai mai whalunga le lei. I le ngata o lua fionga ia whapena whoi le paia mau lungo le tātou atunu. Ta māmatina mātutua ia o tupu mai ia le ngata i leo whalitua matausi. Ia o le sawao ia ma le malosi o le tātou atunu. Ui le nei whoi aso kou vi ai le lofa ma le anga lei o le atua. Maloso i fua nei aso fou. Ya, tātou tau whai whamano i le alofa ma le anga leo le atua i lawa fionga le ata noa te sa. Ia o te tonu leo maua le itu la atua le tala into wha. Ma lawa fionga fo i le ata noa pera fionga ta pao whaasina. Ia me se fo i le tala mai o tō wha le mano sa tātou atunu i lungo le tātou api o fo linga ma lungo le tātou YouTube. Ai ata noa te sa ma tō wa ai atu ma le whaanoa noa i le a foi. I le ata o loo whaali mai, manga yo inga o loo whaali mai se tasi foi o tātou a fio anga i nai Samoa, ata noa i le asoa nafi. Langona i lava le whaanoa noa i le asoa nafi, le whaanongolongo ma le va ai. Talo o whae foi i sia tamali i o le atu nuu ua o ia i foi lea mea pitisiri foi na matanga, ata noa pe i lava o mea ia sa ngata lava ia so lava ia. Ai lea ua maliu Yesu e whaola ai ma whaamama umai e tātou soli ngatu la fono uma ma mea whaele tonu sa whaatino ina i te leo taimi ua mamai. Ai o te wawai atu ma le whaanoa noa ata noa. Fatua o wa ai lea i se awhio anga wau noa ma se alofa. O wa ai fo i lea i se awhio anga ata noa ua matua vai tele i le ola whaale whaatua ma leo langa wha kerisiano lea ia nei. O te ofo pe ua whasioti e fo i e pe ua whasioti e sia tamali i se isi ua whai ei whaapea le nei tamali i ata noa. Ai mana ia fo i pe ana whai ana o lātou ai awale tu i fo ai lunga le upenga te whailangi ma le mata ngai le tilo ai si fo i o tātou uso atua oi e iei fiti matonga ata noa te sa. Le ngata fo i lea a o wha upunga sa ta wha alongo atu iai e ave a fo i tu lou le wha fonga mai Samoa e ave e pusa le umo e tau ai la le mea wale wha tino ina ai nei mea ia tangata ata noa ale tere sape a whai lātou te mautinoa e ma whai o na lātou whai o au ata noa mato i uofo i le awhio anga i le vai le vai o le tō wha ma le whautanga le whafoifoe ai lea a whio anga le ai se alofa. E ai se alofa i tasi o iai ata noa. Ia, malora wa whaftai nu le nei vai ngo le tai au, whanga solo fo ia le tātou proklame, au sa ngofo anga po. Mo mafau tuto ala vai le mata upu le ua leana tulai mai. Vai. Langa leo te no fo ia so uma mo fa longo ai le tala lea. Soli fa vai, soli tu la fono. Ma lie lava. O le mena le wo tilo o ia. Le la wa maka nga foi nga sau fa pea mi o fa pea.
wa amaka nga kukupu mai mea whapene. Ai reisa ngā luenga o whainga iai. Saua mai au whainga luenga. E a fo I whatawhaita ulanga o le tātou o tunu ulei se pesoso anu. Na o le mele whai. Wa soli atu la whono le mele wa iai. O le ngai o inga atoa lawale nai la ua ai ai. Soli le tu la whono. Soli le tu la whono. O le tau pule pule po le tau mawhainga lea. Ia e whao o le sanga lea I le toi ina lea. I le toi ina lea. Ia fo ia au ia matangai e tau. Ana o lea o te vai. Ia o le sa fiai. O le tamale, o le tua ao se tasi sa fai pule. Mai I le tu malo lea. Fitu se fulu tolu tau sanga o le neita mamatua. A le ua whai ai e nei tūpulanga. Le vai le ke leo le whale tonu leo tūlai mai. Le ua whai ai e nei tūpulanga. A sa whapea ka ika e sau le. Whapea ka ika e sau I le whato nunga. O le whato nunga e le alofa. O le whato nunga foi le whato nunga mai matai. A le ua solo mua mai makai. Ia le alu ia foi me whapene. Ke le alka, ke le angu o ka kua kungu. Le ua maua le melea. Mau ai le mele hoi lele ole a foi ole. Sau I whato nunga matai. Matai lebe vesi ele mea. O mea foi whamai ole matai. O vai luaina e le suafa ole ri. Le suafa ole tua. A le la se vai mea e kupu mai kukongo ka kua kungu. O te toi foi a uia mo manatu ai nuu. I le whaupunga lea. Le whaupunga lea. Ole ua ngai I luma Samoa e le koe kupu mai me whape le eva I le kako wa kungu. Ia le mela leua tupu nei. O lo iei masalsalonga. O le ri le na foi na le na malo mai le whainga pālo tai na ua maliu ia wa ele. O le ngangai whamaunga numela lua. Ma le whaipulo le ngangai whamaunga numela tolu. Le olu tua ia I mea nei. Tua ia I mea nei. Nāne wingo le mea lea. Tau I masui. Tau I masui. I le o le fina ngalo na o le tua. Le tātou te tilo iai. Le seo fautu. Le seo faitio. Fea o iai ia au na le tua ia I le nei o fio ang. Ai wa ai mea whapene. Sa ta tau a lewa ka kaunga kao. Lewa ta tau na tau. E leo I tū ia ni o se atunu o whaelele e whaavai I le atua. E whaavai I le atua. O no mana tua leo le melea soli whaavai, soli tū la whono. Le whainga malo I lalo le whare ie. Le na whaatau tō I lalo le whare ie. Ia, te le ata tō manatu e whai ai I mata upu nei. Alanga leo kako vai o kukupu. Ava ai ei whanau, whea ia o lono winga, le whainga le ei whanau ale whioang. Ai wa ai o whaingi ngai a mionga o a whoio. O tū ia whaapau sa ia so ia. A lele la wa koe whawhango mai keimiringi. Wa ore la kui kala fo I le so lewa. E se fulu lua. Ko ongo makai ko ongo kaulele ale wa foiwa wa molia le ofisa le mata upul nei fa tai o lo fai le nga luenga ai foia ali malu o le malo ai o lo fa mai foi lato le e ongo ko fai foi ngisi molia ngai me nei o lo no winga to tele ai lato le sa a waile ile mata upul nei o tatau nei lo ma fa longo ia li ma fai pule o nu nei e le koe ka lia ka koa kungu I ngā o inga whaapea whaasori kula whongo. E whai I kokongu o whioanga kai kasi ai meise. O le kamare ngā whia. Fitu sfutolu tau sanga le matua. Le se mea ka kaunga kup. O le teimina e pui ai o tau le whanau. Iau tau matua. Ia le u whaka singa whaapea. Le u whata singa whaapea ia foia. Ia le neita mā matua. Whawhetai au te langona o iai le finangalo a inga o le tamane. Ia talo sia ia umai I le menea. Walanga iai ale le whanau hoi le e ku loko a mengi.
e whakakari la e la uri kei mi mau ke whei loa i o a foi o manatu malangona whapena tūlai mai i le tūlai mai o se whana lawe whapuse ia la foi sa wha manu a lia lea tama i mea foi ole a foi ole ia pe lesa tau wha matala mai whapea foi lenga la vea tama lea foi lele i se nei final watu masisi kama ingai ala kula ia e po e se si ia ngalanga pa uol kama ingai e pa uol kama le o ka se le ole makwa ole me ka ka unga makwa i loka umangi kaka a foi o tupulanga a to ai mamatai a to ai mamatai e wa le sa o le upu ho le fa mai foi o le sui va ia o le tua o matai ia se vai la ia miongi makai o se a foi se fa te inga le leile mo fa na uma le lu e ai e ai wa le fe kau ia le me kula e tava ia tu foi le lei i a foi comments foi ia mai o tatu tangata o lo o alalam papa au i vai ngai fio le nei lo te sa o nga le ma le me mo ka le fia sa ka le fia sa mo le ale me le malo pai ka kau nga kula i le malo le ka ko vai le voi ala ku ka fo le fia fi i le ka yang e fa fo ia fio angala fo e su e kupe o la ko polo keki kai midionga kala e se vai e se vai la e leang o me le we ka ko mo sa fa ya fo ya i tu malo fa palo kala wa su e po ai wa kala le a ve ya le la ko kai midionga kala ai ya wa ya o te lo le me le o le tupu tonu le tanto o tunu ona ua le fai le tuto le malo e fa so le milionga le ale wa ku i lima ma ao ai foi o fai pule ia ai mese foi o isi ia foi mese foi o isi au lango nga makai e la ko lango inga ia polo kekinge e va ko ku fai la ko ai le ko ku fai le malo le menga e le se me ku fai kangaka mana tua o o tu malone o iai matai hoi lele ele io ai kalangongi mea whaapeangi mea kau kupe ko kongo ofisa ma mea whaapeana alela mai foi lele pule ile faso soi o ele whekau ina ele kai ngo whekau ele kai o ngā sao le kongo ungi ngai o le kongo ungi manga kua ia ngā uia maua se ngai whaamanguianga i wala waranga ulang kanga ia alu alu whaanga o le mea fo ile o le alofa ile atunu o le alofa i tangata o le no o alofa i le ainga ele o yele mea na yele mea fo ile ka o le losi vale o le losi vale o afoio o matai ia ele ngata i leo tau le lea ia o lo la to fai tonu no o le mea nga ia wa ia ele fetau ia le ave fu i kua o mengi ia vai fai pu o fai pu le e kua ia e mea ia o le o ma foi makai milionga kala o kwa ma lo ma ko ia le ko fe me wo nga i e foi des fai pu le o sa fa ka lo fa lo fai lo fa lo i ia fo i ngai ia pia ia a kia ia kua le mu la fa tani mai le nu ma ko vai o mende ma ki ai fo ia le ngai ku malo fa vale vale iwe ai nei le vaenga foi le a pe nei la wa o nei le foi le e o nei le fainga pa loka lua fe luo e an ka ko vai lo le pe o a foi ele lo por la lua lu an se la ko se si lua milionga ma se lua milionga ma ne ko ele ko kali o le amioto ale amio tonu le tua o le mea tonu ana le tatou te tau sinio ia o makua kia ia i kua ngane ia e peo se ia peo sa ufa matalanga nai i lo i meo ke vai ia ungi me ka ke vai ia ungi foi ne o me lo le kupe ke vai ia foi matai onu e na foi makua makau kia ai foi makai o isingu
e foi makai o singu wane me mau mai se fuka la luas fuka la kuka ngan fa fia le fa pe mo lu skrik ia online ava koe makai maululunga fo ia o fio anga kai kasi kupenga e fa tau ele tofa male utang e fa tau ele tofa le mena nga ava pe te fa maoni ia i le tu fai ale me sa ola to ava ko le kupe mai makai ulu o fio anga mo nei ku umenga abe se menga le kakaunga e fa nga le te tau ona e fa nga ina walo avatu i awala pi e fa tau oi e mo ko fa ia lo si lo pia ngai i me uma fa pena me na o le me nga le ke ai wi me le o tupu nei e to ton o le tanto o tu talua na o le ata sa no pe to le fo soli fa vai soli tu la fo la ka ko uma ia le me nga awa so longa kula i mai ia kai o le ka ko ngo fai ngai yo ina ave ese le mele soli fa vai soli kula fo ia ke lo la le o tau tu ma ye le fa sala ino tato taluai ia le soli fa vai ma le soli tu la fo no le o tato wa ai te mini tu le mai tono le tato nu to le fo mai nu ma do ia o te loa e mani fo ile fit ngalo a tata no te sa ia o le to tele lava le mato maftanga i lunga le YouTube ia o le nganga na tas o le to tele ai o le fape mo i wa kumul e sai mafo fo tangata ia te do fui sa o foi dina foi sa noanga i lunga le mato vusenga ia fape na foi ona fape mai foi ia miti etwich ia se maki ai le au paloka al fasa unga ua va lea nga okupe lava e manga o ai ia fape mai foi ia baby threaten ia fesidi o fea ku ai a faife au i le kaimingei pele sa au maula moe mele na tupu mai le taimi na amata na faatu ai le pati le na o tupe ele lea la o tupu mai ai ona o le soli faavae soli tulafono Julia Moni to e titi lava o se mala matautia ia Samoa wa le aise alofa i tangata umalava ma le fe vava hai o tangata umalava wa le tauna toe ia nei tangata i le taunto i oni tangata ni lotu mai mautemi e o ai le lotu o matautia le leanga e pinesa to a finali fili me to le foa na te le tilo i mātou whanau i mea ia wa tupu mai Samoa ia po se tula fono se me fasio tangata o nei langona ia whaasoa mai nei temi na toi fisau noa i no temi ia o nei langona ia o le manatu a ia tata noa o awia e se whia le me leo te mawhauwhau ia o leo te mawhauwhau o le ale winga o nei mea o mea moni ana tata noa o le ale winga o nei mea e le te teitu tupu nei mea a tu tupu mai no me whape nei ona te tala no lea o le tō whaama le whaututanga o tangata o poto mata mamai. E tilo ma mawhau whaututoa po le hale winga o nei mea. Ia o le nganga nana wo o mai tangata malawa. O le nganga finale o le fia wa toi whaafo i si o tātua tunu i tua. Ia wa toi tilo na i aso ana mua. Ia le wa toi whafangu mai mea na tutupu i laso a tatanoa. O manatu mana tangata lau te lewe ei nei. Ia wa oso ane le fia. Wa oso le ino. Wa oso le toi mawhau vina le mawhau leanga o matangata. Ia ai pe e ai atu i fōringa o le awhina le o le mela o tupu mai. Pe ia le yang o i tangata. Pe ia se mea whina le o se au la kapi whina le lae wa o la sauni o e korengi. Pe sa vavali o e korengi le matawhanga pe o e ka aru le malai. Pe iwa wha tālonga i vai ia la ngona ia le te vava ai atu e lunga o penga te whailangi. O le mea moni ama le whamaonia le atata no te sa. A tu tupu mai mea whapenei. O na tupu mai le whesiri ni na, lea e le winga o nei mea.
Wananga ua mamao te li luma le anga i lumo le atunu. Wa sia to e tupu mani me whapene ata tano te sa. Wa whai asina mamao te le tatou hanga i luma. Tano tu la i mai ia tu le epa, ma le vaenga whai le HPP. Na mai ai Samoa se tu langa mawai. E whai ma whaataita inga ia tunu o le Pasifika, ia ma tunu ufo e laulangi. E le ngata o lo iailo na mea lofa tā ua, e iailo na anga nu, e iailo na culture, Samoa na, e le peo isia tunu e le ni mea. O mea mani e tawa whai whina le, na tātou mafau whaurai e lea, o le ala le winga o nei mea. I sata i tawai vai ngā tata noa te sa. O lau awa ai ni me wa tupu mai, wa ngā lala le tu whadanganga i to tono a whioanga. Ua mativa le tu whadanganga. Matau lia fo ia le tātou wā atunu. O le ngānu wenga ia mo meo o whaiwhi au, i to tono a whioanga. O le tu whadanganga. Ai le whetua la se manatu a tatanoa. O le li poti le na maua mai whina lea, na maua mai le tātou pokalame. Whai mai, o le tamane e nofo i fafo. Ma sanian a aru Samoa, ia whina le asisinga Samoa, ia nofo i fafo, to e aru Samoa. Ma sanian na whemlanga ai le tamalea. Ma le tamafo i lea e whina le sa whai au lotu i whina le i Kreilin, i whina le i New Zealand, au kilani. Sa masanya la whai amalu tamale Samoa. Au tamalea e swafa matai i le swafa soalo i Samoa, le nuu leo Samoa. An mele tupu mai le whala velave lea, pe le tupu mai i whangali. O le mena lea e tupu mai tu ngā me whapenei watu e se, o le tamafo e lotu. O le tamafo e lotu whina le sa lotu le kāresia, whina le New Zealand kākoriko. O le tamafo e eifo lona uso. O le mafuta i tono le maoto sa movi ingo le tua. E mawhanawhana fo ina mawhatanga mo siona uso. O te malamalama lei le uso le tamalea, le fo ima te mafuta. Lala na le tau watu sofa matalanga. E tau e se tau whai atu se manatu whina le au whaafunga fo i ta māmati nā mātu o tātou mawhtanga. Ia tātou la vaia, o le malamalamu ala mta upo, o le mea sinina tāua ata tano te sa. O le tamana lea, whaapea, na ratu. Ai wa alu ai le tūlau a le whaafunga le tunu. Ai pa wa alu ai le pāpua ale fionga le kia kongo, whaiwhi au kākoriko. Ai wānu ai se wāhenga o le whanua si nei tama. Ia ai la pena iai losina tama i vestinga vuina le ai la warto ina no foi fafo malu Samoa. Tai peo tātou, no foi fafo ia e tele na o Samoa, tinaina ia ina. Ai la peo wa yesin tama i vā vuina le tatili whamatara ina nami o mea masania. Ia lea na pia na pe folinga mai na o se upu whina le tare whenga e foi. Arita mai o le whaiwhi au kākoriko lea. Le talana le o mai o te le whame amane pe kon whamakala atono e mane foi mamnamalita tom ta up. O lea na mawhai no lea na atu le nuu. Wa ifu le nuu. Ia wa upongi le whaiwhi au. Atu le nuu ia mwhetu le lato whina le manatu le nuu ia. Ia te tauna e se male nuu. Ia tāre whā ea wa tauna e adwesi. Ia ai te wa o akun ia nana vai le adwesi le tama. Ia lele na mawhuni tātou wa ai i mei tātou wa ai. Ia wa atu wa tau wa ai atu atu tanoa. Ia wa whina le wamo mai le to ina. Ia e o mai a tātou nā langona pe anta whapea ro tamaru whai whape e nisi fui o tangata. Leana na mawhue loa. No whaturanga whaapea, ua mativa le tu whananganga, i tono le awhioanga. Ua mativa. O madalia fo Yesu na whetalai, aua ni e vese mea, tō te o e tā lai. Aua ni a vini finale ni wharuaina ni o lava, ofu te aruai. Tusa lana,
O polo inga a Yesu. O polo inga na. E nen whaina sui ses. E te whiu e sui. Ta mai a manino a polo inga. Te halu. Ta lai le te tala le. O le saula o le whaiwhi au le to tono le awhio. Anga le isa ua waiwai inga. E le isa ue whainia na papua mania na. Mania na mea whapena. E sau te tono le awhio anga. E whaina na ngā venga. O le tā lai. Le ala fwini nā le whai mai e le whianga pa i le tua. Ia e lofai i le o mau ese ma oi. Le ala ma fwina whai e tātou a lofa di whai whia. Ma whai e tātou me whapena. Ono le polo inga le mai ia e wa ai nei ia po whai whia i o mai. Le ala e ase nu o le tausia la tau whai whia. Le ma nino le le. E wa sau nei ne whai whia lea. Wa whai nei le whanua le. Asi tamalea. Te manatua foi ata tanoa, le mea nā lenda te ea ia tangata ia tu le epa, ma le HPP whai mai wa ave sainga whangua. Wa ave sainga whanua. Mai la au le mele wari ani ma te minei. Wa sau nei le whaiwhi au le, pia wha pesa o le whamtalanga. Ia wa la vea le, wa a fia se tasi o vaenga le whanua to ina lea, ina na papua atu lo. Ia, o le mea na watupu. Le na watupu nei le whaarelave. A le mena na sa wari whaiwhi au te tono le nuu lea. O le tū whadangang. Ioi. Le tū whadangang. Awa pe wa whaina ia le finale. Ia. Lana me tauna whai. A vese na nawa. Lana pā mai le whanua to ina. A vese. E le isau e whainianga Papua. E le isau na whaisang na tūlanga whapena. Na sau e whaina na ngalwenga. O le tūsi pa ia. I to tono le awhioanga. O le mea le nuu e tauna whai. Wa aisisi mea e ave iei. Ai le pule le nuu o le whanua to ina lea. O le ake iei wa whai o lato fulfolanga. Ia tā le wha. Wa vese. Ma wha pia ona ua whai maswale. Ia le to ina po ani. Upo to ina whaiwhiti au. E le aise whi au le nuu o le nā mea. Wa oman tā tia le tū la whono. O le tūla whono ua tātia. Longo vinga. A mai lo tūlanga whapena. O mai whautua le tama. A le whautua ina le tama. E na o le awe tūla whono. Ai le se mea lato te o mai ei. Ma mai tū whaasola. E tau whai ei le mele. Mela na e tau wa solid whaavai. Ne mon yalo sa nanga te tano. Wa solid whaavai. Solid tūla whono. O le mea mua mua nina. Le lawa tato wawa ai nei i. O le anan ngal venga al whai au le tatau na whai. Ina ua waai, ma whaalongo, wa tupur whalavalawe. La mo le sau whaatino la na ngal venga. Tai peo ngal venga le na whaatino foi e whinga le e Bismarck o te mina atu foi le HPP e whaatau toa e ifu leo leo. La mo le whai au le e to aturi o le malai. Whaatari tali mai me wa tupu. Ia, a whalavalawe. Langa le foi wa afia iai. La ia le manatu vina le tātou e ngalo ia te tātou o le tū Yesu i talangi o le whaiwhi au lea. Ia ar kako riko fui. I ele lato moti ngā po le lato wa anganga na e ia Yesu me ume te iai. Ioe, e telen tana noa isi e kālesia na Yesu. A pia kako riko, e tana noa whaatasi ma Yesu. O le matua i la ngona le whaanoa noa. I to i ngā tūranga le wa tupu mai nei. Sa ta tau ana i ele whaiwhi au lea. Longo vinga, e whiwa Yesu e tū to i talangi. Nei a mase. E le whiki kilo iai. E le whiki kilo iai, e le whia mawhau iai, e le maai le vānu nofo ai o ia o le whaiwhi au. Ma le ali whao la Yesu ke liso. I le kaliko ngunga whaakakoriko. Lana mena wa tupu mai nei, a tatanua i whaiwhi au whapenei. Wa ngā lala le tū whadangang. Wa whina rua mativa le tū whadangang. Lana wa sau nei. Ana whaapea na sau whaatu wai, whaapea, sa whai le hole, whai lango tuspa ia. A tonu o le whaapea, e kalo whaiwhia, wa whai me laku oi whai ngal vengal whaiwhia. Wa, o langa Papua. A te tanoa. Lana nga whai Papua a le whaiwhia au lea. Ua makiva lea kumu. Mafua mai a,
Mafua ma fai nga malo le malako milionga ia pepelo i tangata. Ia, vaanga nga fai fiau. Ka ko wo o mai le vaanga le nu. O le tō whāle le tausi le nu. O le tō whāle le tausi le nu o le tilo atu. Whai ngō fie i eso le. O le maa toa whai ngō fie nda tātou lo atu tō whāle i nei. O le ana waifu whai le na tō. Me mua mo, o le whanua to ina. Ioi, o le whanua to ina. Wo oma na whai le tū la whono. Le ana fwoi nea na mafua ai na tuu to tono le epa ma le HRPP le whaavai le atua Samoa. Awa ni tupu meni mea ni atatanoa. Tātou le whaavai le atua. Tuu to tono le whaavai le tunu. Wan mele sa i le le mai mea sa le tō whama mao sa i le whionga te te siri. Tuu to tono le melea. Ia awa ni tupu meni mea whaapea le numana. Mela i lewa tupu mai. I lewa tupu mai. Ana mo umana. Meno na lua fina le melea atatanoa. Wale ngata le whaavai le tua Samoa. Anena o titi ratu le fina le tama ma le nuu le man lato whai unga wa whai le matai lea. E matua i soli tu la fono. Soli tu la fono. Ma kwa soli advanga le tu la fono. Le ana tu e tono e fina le fina te sili. Le ayata tau o tangata toa tele. Ma le ayata tau o tangata taito tas. E fina tono tu la fono. Yoi. Ona batu lo le tilo le tu la fono. Po ai e sao. Ai le whapea watu to tono le lato aya o fina le o tangata toa tele. Ma mea o la whapea lato e pule lato tangata taito tas. Le ayata noa. E ayatu tusa. E ayatu tusa tangata tangata toa tasi. Ma tangata toa tele. E ayatu tusa. I lumar tu la fono. Ana mele sa ia yaso ia. Ele ai. Nga li tasi ala ia te tauna tangata toa tasi. Le ana piu whao ngā se e tangata ne. Ma whao winga se le winga le mānei o tu la fono. Ia. Le ana mele wa tupu mai. Ana wa mauria. La wa mauria. La wa mauria. Ia. Tusa mai tau mai ua mativa le tō whaama le whaututanga e tausi e la fioanga. Ua mativa. O le melo na tōru, tātou fōi melo le tātou whaavai. Le alana e sau noa e tatanoa, e soli whaavai le tātou whai ngā mālo le i nei, to e soli tu la whono. E whai mai sa tiu, whaonga. Whaonga. O le alana mele wa tupu ma le nuu lea, e soli whaavai, soli tu la whono, whaatasi ma le lato whai whaau lea. Ia le la tātou whaatali po le ali unga al whamsinonga. Wal mea moni aia, atu wal me sao. Kau ngā whao ngā arsot whaavai sot kula whungu. Langa lawa pāsia me sa kiu. Leve vesi na, leve vesi e nei lea tunu. La tu la whone whao ngā, la tu la whone le whao ngā. A le mafua mai lunga. Le ala tonu lea na pese pese. La tu la whone o sa wai le whaiwhi au lea whailanga sai pua a whanua to ina lea. Pe wa afi e sawa. O la tu la whone na iai. Wa soli e whai whiau. Au le whai whiau le mea. O le ki a kong. E ka taunga whai se fuanga le e ka re si e whai whiau lea. E ke le i lako e whai me whapenga. E ke le i lako e whawe vesi le nu. E ke le i lako e whai me whapea. Wa e whia ba ai le me wa kukupu mai onga oi. An me sa wanga. E hawa oi ngai fo i menge o whai whiau. Wa pe foringa mai wale ku fai au i le la ko finga o la ko o suliva ai o le tua e fa pena nga mi o le ku e fa pena mi o suli o le ku la ko fa ku se me manga o ai pule la ko ele ai ata no o mena nga e ko lu le watu punei o fai o nga a ako o le ami o pong markala ingor kala le tono le fianga le al melongo lua ma kua fa le kongu ko fa ma le kanga le kausi le la mi mika mai fa pe a kasia le loko le ngu so le o le mea nga fa ir ka ko fa vai le ku ele me kongu nga o le meno ko du e nga wa ka o le mena menge ya vai la ke le la fianga on makai dia on makai mai di singu va no ngako tinga le o le ngu le o finga le o Samoa
Makaria foi o le vai pango a koa lea. I le kala whaasoro piko le ai ngā kupu. Ngā usu mai ele ko ia anga kamarirangi. Ia umalau le alo linu mai awa. Whaera ngā whakama pesta. Le ai ngana, raso tanga na le vai pano a tō leo sa maunga whanga li sa foku. Lako so kanga ngai lunga le. I le maua lunga o whina le sau le ai ngā tupo le atunu. Le lai i le mele vai pano lea. O le mele le watupu. O so alo. O na matai mai o le nuu o sa maunga. Se me matango fia le vai mai o le nuu ua whakau aku le lako makai. E le sinu. Le mele ele mafau ele tō wha ma le whaututanga a le whaife au lea. Le ki a kongo lea. Whaatasi ma kakangai whai mai. Mai ave pusa se umu. Ele mafau la tō i kua o paka kua o mene. I mea le mea tonu ane. Nā se lato wawa ai mai ai le mele o tupu nei. Le matai o le sinu. Ia, an matai lea e ke lea nga so kanga i kala whaso piko le tunu. Matai lea ua whai ai nei ele nuu. Ua ve vesi. E le mano lo fo i le sinu. Ioi, la ngai ave lunga se lumba. Ngā ko makai a ngā amo me le sinu. Makalia atatanoa. A whailo whapenga e seka ngaka. O makua a kuu a mawalano. E o mai le oki mani ngesoi fuanga. O mawai mafo whauaka ngaka. Aru kala whasoro piko. O le makai o lisi ngu. Ia po so alo me lisi ngu. Aru so halo le. E kele so kanga le matai man mako fo ia nu. Ane ua whai. Le hai se mafo whau. E whero le pang whape whai o se kaule. Le a tatanoa. Po se. Pe kau kala kuu mai. Ale mele nei, wa whai le fia malosi malea. E ka kau ngā losi I whonga, ar whai au lea. Alu o le ainga o whaanu. Alu o le ainga o le tamalea. E ka kau. E ka kau whainga whai si I whonga le nguu lea. E alu yo. Yoi, o alanga o lea kua. O alanga o lea kua. Yoi, o ala o kangaka. Maka ngā rinta ko waba ai hei. A o ala o lea tua. Ka tau ngā whinga le ngā whaisei whonga. O e whako ese. Pau ngā lea wala e mwhai ai. O ngai loa I ua mōra loko sara mō. Vai la tata noa le māku iao ne mea. Saba bali mai. Sorry. O ka ika ia ngā whapeka ke awai. E ka awhia numar whakari. Whakari. Kui lalo. O ese. O ka ngaka o mai le ngā mōra sa walinga, ka ngā ave mai leo loe mōria. Loka. Ave loka. O le luma le mea. O le makua luma le mea pinga lea tata noa. E maafua mai le ia, le ara koe fo ilo le makanga o lau forsanga. Maafua isea. Le ana mea kupu meinge mea. Le awai mō maritalia tata noa. Maafua marikako malo. Le whakaika inga le ngā mai e sa tiu. E soli whaavai, soli kula whongo. Le lewa sosolo. Wa sosolo le mai le tono le tunu. Wa le kea tangata. Ioi. Aisia, wa mamasa nia talinga tangata ia la uli maunga whawholanga pepelo. La uli maunga whawholanga pepelo. Wa mao onga tangata. Wa uli tongo mawhawhawa tangata. Wa wha leanga le whainga maro le whaas. Le tato wa tunu. Mea monia na leo whai le whainga maro le whaas. Wa le ngata le pepelo le tunu. Whaavalea le tunu. Yo oi lato whato sina o mai e whai. A fia tu ai ma tato I ungo whamisnongan sau. Le ana wa tupu mai. Tupu mai. Le fia alua o le mista sau whai anga pisnisi a pia a kia I le kumalo. Le kumalo. La fiu e wha le kumalo, le si kumalo e wha mai la whalo lo lako miskai le koe o koe sa vai. Wala. Wala le mea na whautua to le fionga te siri. Whautua tu le fionga, ia tu le epa o lena a mai al tato atunu, ma le tūlanga mau lalo se ia si, tia ma se tūlanga mau lunga. Le whai whautuanga, le me lau whai mai tato. Se mele lei, e lema whai ona whai se tangata tō tasi, se wā ngā ua ngā rue whatasi. Le mea tonu ana tata nona vaton visiri. La le wingo nei mea. La le wingo nei mea. O whai la se ngā venga le lei o tangata whasara lau me whapene.
O whea lewa tu ai me whapele, e mai o e ta lui mena, e mafua mai sa, e mafua mai a o tau ia whaasa lau pelo, e mafua mai whainga malo o le whasa, mafua mai a king pelo la uri, mafua mai mea i o whaleanga ia, tangata i lunga o penga te whailani, nana wo o mai tono nu. O anana mea na malo le a whai, e whapea kuru nu, le a whai kok sot whawai sot kula fongo. Le ane mea whamsino sile whai atu le nu, e whapea le a whai ke sot whawai sot kula fongo. Vai na o ele le anga le mea na fautua tu level tato pokalame mai le matangata ta norte sa fai se fala lenga yoe to e fo e fai nga palot ai fai fo fala lenga o to e mori te city le na vai nei ata noa ile a fianga le tato atunu ya le na le ta o mele simbin sta le foi ya I vina le amato ya anga le fai le si foi ya fa mena va tu la fa de tali tu ma no po fe avela to tupi Vai na o e tata noa I le tō whāle wa iai teimi nei te tonu e tausi ele tātou atunu. E ni upu vale ang, ai whina lea tata noa whawhaonga le atunu. O winga o mea nei, leo tātou wawai, e o I au auna le atua. Wa poro kiki uma tangata. Mafua mai sea, I lalo la wale ie, na whai ele lotu. Ne awa saua ia whapena whai whiau. Ioe. Wa mai e whapena, ana fixer mele le amtanga. Sori whawai, sori tu la whona ia ve ese, a toi whaasao ma toi aru lei. Ina wa tātou war, le whena fio te whisile, fio te sile, whai e whenga tā. Au whai whenga tā, na whai mai mai whamsin pārangi, tiri nga vale, tiri tamatau, tiri o whawai, whai unga. Ia, e lana vai finale. O le mawhau whau le tamahe alofa, lai whai atu lehai. O lau a fina, finale a tatanoa. E fo ala mea lava le tunu. E fo ala mea lava le tunu. E toi fo e tātou ni mta upulea. O le pesiri. Lea tō 5 ai. Lea tō 5 ai le. Lea tātou sa ile tu whaife au. Vai mea lo tupu mai le whaife au lea. A le whatau wa. O le whatau wa o le neia. A le wa whakau kau wa si tama. A o le tama. O le atali e o le atua. Le tamane nan fai lato winga lea. O le atali o le tu o Yesu wa lea. O le kau mai Yesu nunga sa kaulo. O le kau fwene le tato wawa ai e. O whea i le tu whale anganga. O whea i le tō wha e malu ele ka le sia tu tono o awhio anga. O whea i ai. Se mena le manu al titiro whai whiau. Wa whakau aku ma amo aku Yesu e awen malai. Yoe. Ia au Yesu ar makai o le singu. Nara wa ai al whai whiau lea. Le kos mai ni mta pulea. Larva ai to ina le na fayan for folanga. No le ma for fau fai fiau. La la fonga upu fai fiau. Oi. Ka lo fari. Le ma for fau nga ia a la fai mai. Ka lo fai le fingale. E shar ke me apalai le upu nga atatanoa. E apalai le upu nga. O nga lai la sa o le ngal bengan la ko fai fiau fai. Oi, e la kur fai fiau e fai mea whapea, e fai langa pule koku. E le ai la tatanoa, o ke whaase se inga ma ka langa e fai mai. Lai a pi o ala matanga lea, ma se me lena fai le fai fiau lea. Ia, le pea no fai atu. O I le nuu lea, sa unofo ai, todo waso sa unofo le nuu lea a tatanoa, sa maunga. Sa unofo ai le finale le lawa o soalo. Ia, tau le ta ua lungo le ea. Sau nofo ai, oka. Se a inga nā mana ia. E se le leo ia tangata. Le mato mafutanga sa iai. E le ngata o tangata o le anga nu. Ar tō whā ma le utanga. Tangata aro lofa. Sau mafuta ai, so alo. Sau mafuta ai fo I to tauno le ainga. Le ainga lea. Mena leo te whai atu ai. O te leta lea ina mena na whai le nuu lea. Ma o te leta le ina foi me le na fai le fisosoani le po le fai au le te tau na ese ma vese ma o mai mo fai se fonga I fala la tu yo ele se ma se la to me le na fai ya la tato va ai le o fa longo pe wa se furufia ele mo dia ta no te sa ya o le tali atu na ta noa a tutupu me fa penei na tato ma fa le po esia e tuai ia fai mai. Ioi, tau te whiu e fai mena e o tau tupe I kanga e pūpu uma.
O puna le tus pa ia. Ko ke fiu e fai ko pisingisi ma ko menga su e ko kupe ma su e ko kupe mea palpala. E o i kanga e pu. Yo e. Pe yang fai mai la uri wa pu la o kingo. Fa penga o mar pu e o i ko kupe nga ko ke fiu su e. Langa o kupe le tunu o afu le tunu. Fa mala ia inga e o ko ma ko fangau. Awangi fa pe o ko wa ku kupu mea ngei. O mala ia mai le tua. Le wanga i atu. La ka ko fa kali foi disi mea le atupu. Yo e. Se yo mai ana le sori fa vai le la matanga. O le ala to me fai le tunu. Ave vesi le tunu. Se yo mai ale fasa me o iai. E wai fai yakuro ai fai mele ko ke sori fa vai foi o ko. Ya, o le tali atu na atata no le nam ta upu. Au te loa ta au foi lista to waso e tato te mafuta mai le fionga te te siti. Ya le lau ka penga fina le o te alo te whainga renga. Ya mo le vano le leile me ta telefo. Ya na whao mātu le to le olawa to muli atu le tama i tai mota. Wha le mo fulona mālosi le tato mafutanga. Ya po le talatuna atata no te sa e tu istam ta pu mole aso tai au ma whao lava. Wha maruru te foi le atunu. I se langona whatau wa e tau fa amala mala mai foni nem ta pu matu ya o tato falongolongo ai ma whao lava. Yo ya malo lava le sauno foi de foi tu la le taiao awa foi le tau fa mala mai na pe o mata pu tu la mai tonu le tato tunu ya wai ai wa le sine me sa ufi mana o il taiao le se tala no ai foi le mata upu le ua le foi sabe vesi mai ai plena e ta ua le sabe vesi mai ai foi ia fa upunga mana ia na fai le lanka ko va ai le sunga ia Sam malo Sam ya wa le singa mata upu fa tai ai la o u yo ke fia le ile anga i ole tofa ia la ile pule e silia i ona ave manela mata upu se ave ia le media le ai fo ia New Zealand le blue TV ma le radio Samoa ave ile fa masinonga sue for defamation le anga ole ai fa no longo le ai le fa tala noanga foi le o le ile o ai foi o Sam le ke le me le fitau i lanka fa longo ai ke le me le fitau me o ma na sila fia mai loa le ala vai ko mai ia le tulanga le ko ke le ka o te masani ai a tole fo ia wa mai po ia le la tou fa matalanga i le mele e la wala ko ma ma pepelo Sam ia fai ai mesiala o le fa o nga o Sam e fa tala noa o Sam o le makua maka ukia le rap sheet la ia o Sam ngala ikiki mai o pepelo la ikiki mai o pepelo pare pui le nga oi me uma fa penga ia ale ai fa o nga e ai foi po le mena sa fitala no ai a telefo a fa pe estanga ta fa pe voi le e tau na fatala no mua nga e kilo voi le credibility o le tangata le a fa pe tangata sa fa le pui sa be ampangota ile se credibility o tu ai ngata na tau e na fatala no every second word o le pepelo every second word mai tu ai na o le pepelo ke o fo ui ai le o fo o le kionge o mai lo ke fa nga fo le fo fa kalangoa I will never agree le mela fe mai o nga fia mau mai fo se point of view mai le siku absolutely no point of view sa mai ko nga ka pa pe o live ona ala ona ola fo le sol tu la fono e pe o tin na tanga ta le sa mga a fia de tai o le tatala no o nga ke le langa fo langa fa le anga fo le o fo el tanga fa mai to le fo ma no le ringa fa mai iba wa fe langa kupenga mo fa mai lesi atanoa e fa fea o fe me mai ala fo fe me mai le pule nga iba fe avi e o ia le pule le ko ngi al kai min ngi
Le ma tuile. E le ngale pisa mo me wa ave kope ma. Ai le ko ngia. Pe o me fa pena foi le. Fai ama tilo ye. Ole tu inga pe pelo na le wo ye ya foi tangata o tato tunu. Ole tu inga e kau a mai le si pe pelo. E fufi le si pe pelo. Wan me ko nga le wo kupu. Ya e wa ye o mo ko le ka ko ngwa ye se fa upunga sau mai le rai ku. E fa upunga foi le sau mai le si ku. Because every second word is a lie. Uya melanga fa kwa uya ye o kale kal kongu ye sa ka mangakua ano o le kuskal e ka kawanga mai e kula e alfa bela o kale lo foi cavales pepelo lungo pepe kongu expert sai le ba ngala cavales pepelo lungo les pepelo ya kaika e ele mfaingo ka faingi ni pepelo e cavales pepelo e pe o tu langa na to le foi fa kai kele amole sao vo ile ta tala no anga ile nei ta au fa menino e foi me uma tu sai ole fa le lave na tu e tu lai mai I sava ia ai me se foi ile a le rile o sem como sem ia ai te loto le foi fa staia la mo si tava no foi tu sai ele o malo sananga fina atatano ese ko fa popo ko sunga ya sem ole mata opunina o te loa o le mtapuna le watu I lumo le famsnonga le sua ala pule finale e avena le radio Samoa avena le Blue TV le Samoa me ia malesunga ia laudi matalia wa leva na pepelo laudi ale faingata tele le pepelo le na fai laudi ona o ia lai o le malo temi nei mai le foi sa ma sania na fina wa to foi le fiona te sili pe mata tanua pole ase awala ole tua e tele na awala le ala wa te ia wo so mai laudi de pepelo le pepelo la le wo so mai laudi le pepelo la na le wa mau le le fiona le hero le ele faina ko fiki laudi o le wa lunga I penga te fai langi na media le ala ua tali mai le tua I tātou tarsanga. Ave famsnonga, le ala wanga vaa ia finale ia le ala. E ave lo famsnonga, ia la auri, ia mana o media ia, e lengal pau ia o media, le amaka I media ia tō lua. Ono le tūlanga le wala tō whaleanganga ia finale le fionga le hero ia la repule. O le mea wa umana kiria mai o I leo. Wa umana kiria. A le wa mai neira vanga lea whaaleanga mai lunga. Ono lea. O ngā le whainga kā nge mea o le whaia inga. Wa fiu e batu lato pe pelo I leo. E le ka li kongu leo lato pelo. Ia la lawa mai loa pe pelo lea tunu. Ia mana ngalo ia lato. O lai ia li tula fono. Ia lawa mai loa pe pelo lea tunu. Ia maua tula mai ma tula fono. I saulola tinu o lumale. Ia la lewa ngofo. E kala ngofua. A pe fodinga mo susu vai ele luma le la tu lai mai wal me moni amal fa maoni o le manato o tangata ai sa o tangata nei le ai ongo sa pai poi aka moa o ai kangi muri pe ano fa ati o to ilo to me telo Samoa awal popole e fa la ko Samoa ka loka o makanga kange fa ko ngau mai o ke la ku Samoa alo foi o sai se kau se ki le leia to le fo le faingo o meu e ngau la ku le I Samoa ele uma so le e ke oki la adwa so le e ke fiu e sapia so le e uma ave le o e ku so le adu pe la ke le ke la ko felo e pe tala na la o le to e lo so matalanga le paul ma fa fetai la vai la fionga le hero la pule ya le o tu mai mo to le tu pala le ale mamalu le tunu ave famsnonga ina wa te lau te mina fi ave mata pune ai le se me ele faina ave ke ia woso mai na udi oso mai manga kama fa mo moinga nei ya awala to episa mai se to le fo ai fa makala court dis me pedonga koe manuia ta to telefo ata note sa ta po yat pa stai la telefo manuia fo nei aso I fu kwanga manga bueno ata noa
ai le sau tatou talafou a mai e tatou talafou ia na o whaaloalo atu lea lau whionga tustala e wha uma mai le tatou pōkalame mamaro le tunu o lua ma le sunga ia maik a le lau walu te whinga renga wha mori mori e manuia talafou wha uma mai na ia o le lei wha so fuata noa lava lau whionga tone ia manuia lava le nei aso tai lava ia tu fa talo fa tu tatu tunu ia o le la va tu tatu telefon mo le foi tai au au ina tu le lango mai a Miti Edwards mo na lui me le pone au Satalia Paula Banks Masina le Burton in Christchurch in New Zealand o fangu le misa I me le pone au Satalia ma le fionga ia va lai Felice Ione mo na lo I Honolulu I Hawaii ua whaamania mai le whaipule o le tūmalo whaapalosta o paleata numela tolu, ma o le whailau tusi foi leo le vanga whaupu whai le HRPP, tō whai a lala le pule rimoni aiafi, wa mai anei o na whatatia na sua ngai I whale whaasalalau e lua I le tio o whaasalalau I Okilani New Zealand, o le Radio Samoa ma le Blue TV I upenga ta whailangi. Ro whātia ai foi ma se su whaasanga I le taitaifono o le vanga whaupufai le whātuatua I le atua Samoa tasi la uli leo atea Schmidt ona o pepelo na whawhau mai tua o loo tua iai la uli leo atea o le whai unga o le vai aso o tea na alia e mai ai tua inga se li pangota whaasanga I alala I le pule o ta uai na watu ele le pule ia teia se lemi e iwa whetala ia awai ne iona tautala I leo I le lave lea na Maleifua ia tu au I vaitele le lua tausanga taluai o le sa whaia ia lea mōli mau e le ngata ngata I le o loo iai I vale pui ia foi I tanu malala le foi na saunoa sa fai le la fa poliuli ma le afafine o la uli e tele lava moli mau ua salalau I upenga ta whailangi I le pepelo Sam le na whaia tua inga whaasanga ia le le pule ai meise o ana tua inga o le pule na vea le tawale le na la vea ai ia le alo o tu au le na Maleifua I lava I le tausanga lua afe lua tasi o le polkalame o le moto Samoa vi inga o le atua na lui na ai se li fai pisinisi au Satalia le tofai a molio o Andrew Moat le minsta o fatoanga la uli lewa te Schmidt e fai se la peti o ai e malo I le matau pule o suinai e le pule la uli ini whaasalaunga e whaasalalau e lua I Okilani Samoa. Na saunoa molio o ua lui la uli ma whaapea mai a malo le su a lela I le pule o le aia tutongi I le seleni e se lau afe tala au se talia pe lua se lau se pulu afe tala Samoa I a la uli ma le fast ai a whaia ina la uli e tutongi atu e la uli I le se lau afe tala au se talia ia teia pe o le lua afe se lau tala au se talia e o mai le fiafi ananafi e le italia ina e se isi le lui po le ofa na maua foi e telefou se whaamtalanga o lo sa I via nei e leo le li lea o Sam o le whaatalanoanga Samoa ma le sui whaasalalau o Asiata I lunga o le Blue TV sa po ina atu mai Samoa nei o iai Asiata I Okilani le mea o lo whaamautu wai ma whaasalalau mai ai ia lea whaatalanoanga I lunga o le Radio Samoa I Okilani. Ua talusanga ina nei e le whaipule o le itumalo whaapalosta o sa nganga numele lua talainga ia maulolo tāwita le matanga luenga o tina matamaitai ina ia sua ina le mataumpu lea o lo tua iai o ia e whapea ua ia whaonga se vaenga o le seleni
o le poloketi miliona tāla alona i tū mālo lea ua umona tala i tua o le tūlai mai o lea whale tonu le sedeni poloketi a sānganga lua ua whao popo atua i lea i nisi foi o seleni i poloketi a salolonga o salenga o sānganga numele lua ia malelo fioa ana o seleni nei a poloketi ta miliona tāla o lo whatupeina mai seleni a le atunu ma ele o tāna whiangai le pule a whaasolo a toa iai o tangata e au fiai mani minsta e to tasi pe to lua o seleni fo nei sa whao ngā e le whainga malo ale HRPP pei o le whainga malo e whaiai ngā luenga te tele mo le atina ina o Samoa mo le tele o tausanga ina ua tūlai mai e tau aveina le malo i le siria ma le tolu se pulu tausanga ua mawai atu. Tala whaaiu e ono matai to e ono foi a tau le lea mai le fioanga o le whangolii ua tau fia ma moli aina nei e leo leo ona o vainga lea sa sila sila ma mai mo iai lea tunu i le api o fōringa i le lua i le tolu aso ma vai atu i ni vainga o ni tūwha pau pau ma le manuia sa vaia i le whao ngā ina lea o se ta o le whao ngā ai lea o se ta māmatua ua a toa le fitu se fulu o na tausanga ai tui ai le amo pei o se mea i tua o lo i o masa fai matu i lalo o rea ta maape o na maua mai ai se whaamatalanga sa tonga fitia i ni ona manuanga i lona tino ma o se vainga whaamomoi loto le vainga sa iai o lo tua i a foi le whaipule o nganga i whamaunga numere tolu ma le whaipule o nganga i whamaunga numere lua i lea mata upu ma ngai o inga sa whaatino ai i a lea whaanawelawe e pe pesepea le tele o whailaunga o le tala le lei ma to launga o le anganu ua ao Samoa o le atunu e whaawai i le tua ma ua ao Samoa a o le lava o lo ola i tū whaapau ma tū whaanupo o le mawhai na fia o le matai na fia o se matai tautua o le fioanga mai whapea le tala sana o ia sai le rato fale ina ua anga i atu tau le lea o le nuu manisi o matai e au mai se i whao o iai le whilanga lo le nuu ma e ono whaatope tope atu o ia i au se talia mo ni ona tonga fitinga i ona manuanga mai lea whaanawelawe o tele foi whai tionga tangata i lunga o api o fōringa ona o le lei whaatinoina o le tiute o whaawhiangainga o le fioanga ia ai meise foi ia le lautele o le fioanga au tūlai mai ia le nei mata upu. O tala nā mo le nei tae au whaaftai le whaafonga mai manu te leina fuwhanga le tātou o tunu ui le nei aso alofa mai le tua ia maua pēr le file mu le tātou o tunu ia lo toe maua sesi whaapoponga o le tātou polkalame le nei ia o le Maleifua mai i le aso a tae au a matai foi i le whaatala noanga ma le sunga i le teite sili le sunga ia tu i le epa ia ai ia manuia tele le tātou atunu i le whangasolonga o le nei aso tātou tue wheilo i ei foi i le teimi lava le nei ia i le aso a tae au whaamanuia le tua i le tātou atunu whaaso i foia. Thank you.
Mali